Breaking news. Hmm? The news is presented by His Excellency, the only one around the northern region, professor with no degree, Professor Nje. Now, the headlines. DJ Carlos want to sleep with my wife. Tuba Zaxi alleges. Now the news in details. Tuba Zax in a Facebook live video accused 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 DJ Carlos to attempting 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 to have sex with his wife. According to Tuba Zaki, he wife refused DJ Carlos request to report Any report to case to him. Tuba Zaki added that he couldn't believe his wife when he disclosed all this to him. So he confessed. He confronted DJ Carlos according to DJ Carlos, he did not deny it. According to him, DJ Carlos, he did not deny it. Barada said, Barada said, Barada, Bar, Barada said he was he, he, Paranki, he wanted Paranki to test, hey, fita, fites, fitful, fitful, fitfulness, fitfulness, full top. DJ Carlos on Facebook laugh deny all the this the accusation and rather accuse accused Tuba's wife of planning planning cheap planning to chief to cheat to cheat planning to to cheat on him. Now the local language is Dagbanle. The news in Dagbanle. Zuŋɔ ŋɔ a puhigu ka din ku paai ti na wuhiya ni DJ Carlos deei nyini Tuba Zak n-kpe tabi ni ti di ti diɛma pɔhim la zuɣu n yɛrila social media ka di mi shɛli pahila Tuba Zak ka yɛli ni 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 di bɛ ka ee a teegi a dibi yaa ni nyɛ m bali n lɔɣu ni ŋun ʒimi ka o paɣa tiri yo ni ni DJ Carlos bɔrimi ni o fiɛbi teegi o paɣa Wula DJ DJ Carlos ŋuni n-nyɛ yiŋɔ fiɛbi teei naa ka ŋun dii gbaagi a paɣa ni o fiɛbi teegi o la. To amaa labira ta ni kani maa zuɣu lahabali maa ni kana shɛm ka n karindi ŋɔ. Tuba zaa ku kuli niŋla video ŋɔ n ku tahira eh you want to fiɛbi teei my wife why you are my friend you are the, the electrical connection to my wife now you are want to cheat him ah tuba zaa ka yɛli no I don't understand because ah n zo n bala Carlos zuɣu kaman mini a nyɛ taba ka wula ka o ti lan bɔri ni o fiɛbi teega eh ni o nyiigi a pambili nyuli la di saha o bi saɣi tili ka lee yɛli ni chɛ ka n vumbiri DJ Carlos dama di bɛ shɛm maa daŋ yɛltɔɣa n bala di yɛn wurimmi maa n kɔhi DJ Carlos yɛli ni ka laa nyɛli ka yi na a zaɣa chihibu a zaɣa chihibu maa ka na ni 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 di bɔri ni a zahim o n nyɛ nya di o fearful n yɛrila o imaani wula paɣaba chief examiner n nya ka nyin bɔri ni a nyɛ nya o hankali ka a ku mi ni paɣaba ban hankali di ŋmanila a ni zaŋ dirigu ti o koko ka shɛli bɛ gbunni tɔɣiri o la a bi zaŋli so yomyom di yɛn tɔɣimi lu Ka daa paɣa maa yi daa saha a daa naan so bo dua bee a daa naan ku so n-nyɛ DJ Carlos to zuŋɔ o director a tum tuma amaa a ni zaŋ li tuhi o DJ Carlos n bɔhira yaa daa naan so bo dua bee a daa naan ku so Ka ko zaliŋ maa ee fulaaki di kom a daa naan kpahi pilisi kom kom mahi n chɛ ka di niŋdi. zaliŋ ka a su bɛ a daa naan ku niŋ. Ka a yɛn daa na a daa naan kamani na bi saɣi ti li. To labiri ata DJ Carlos gba ha kabila ti ni wa ni yɛltɔɣa ŋɔ ŋuna ni bɛ ni daa ŋma ʒishee pa Sir John ni o kɔhiri tiŋgbana la, o zaŋ tiŋgbana la piriti o daŋ ka o lan ka n-chihiri la ni ŋun na beni. So o gba yina ti yɛli ni aai ni dee tuɣiligu yɛltɔɣa m-bala ni ŋun kuli bi hali bɔhigu bi bɔhi ka ŋun yɛli ni ŋun bɔri ni o zahim o ni wula ni ee ee waayee ka n-nyɛ o ka o yɛn ʒiya zahindi paɣaba. To din zuɣu yɛltɔɣa maa na kanna ku nyɛla munaafichi yɛltɔɣa. Di na lɛbila paai n gbaya, n gba bee n dam ka di dawo niŋ n nuu ni, ka ti ŋmanila iriŋ mani m-pa zani yiŋɔ afa kpamba sunsu zaani m-pa baŋdi din nyɛ li bee dee din pa li. Di zuɣu DJ Carlos, di nyɛla kaman tuba zaaki ni yɛli shɛli maa n-nyɛ li. Ku chɛ ka ŋun maa ku niŋ a bahigu, o mini ka a ti lan chirigi so paɣa m-bɔri ni a zahim o dee o imaani. Ihi, ka nyɛ nyɛ yiŋɔ zaachi bee nachin naa bee dee irin wula ka bɛ booni ba maa ban wari simpa maa bɛ kpamba maa hali simpa wari gawaan nim ŋɔ gba ha bɛ yi mali chaamana nim ban nyɛ simpa nim simpa chaamana nim simpa chaamana daŋ nyaa ka a bɔri ni zabisi gbuna a kpee doo ni ka lee ka yaa shiri ka nyin bɔri ni a baŋli eh To a a a a a yi ku bɔrimi hali a ku di nyɛla di ku mali mi hali haba paɣaba ala ka a mali maa a ku saɣi niŋla DJ Carlos o ku saɣi di zuɣu yɛn zaŋla DJ Carlos zaani yɛya ni o yɛya ni o pala chief examiner hii ka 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 ŋun mi nyɛ yiŋɔ ŋun dolisiri goba ka o yɛn bɔri ni o nyɛ nyaa gobili maa niŋ imaani bee o na ka A tuba zaa ka gbahi ni niŋ amiliya maa bahi ŋɔ ka chaŋ maa, dindee niŋ ka o chinchini ni zahira wula ka o yɛn niŋ? Ihi. Tɔ. N yɛri di zuɣu yɛltɔɣa maa ti ni yɛn zali shɛli bala, dindee niŋ ka yɛltɔɣili kam lan doli di nyaaŋa, ti nyɛla ban yɛn zaŋ li pahi na. Tɔ amaa din naɣi beni ka m bɔri ni n zaŋ tin ya yiŋɔ ban bi nyari yi tab paɣaba la, di chɛ ka Alɔsi ŋɔ ŋuna o ni nyɛ salo ni niriba maa zuɣu ka di yina maa. Tɔ amaa nyini ŋuna, bɛ gbaagi fiɛbi kuuga. Ʒi shɛli din na ŋmari ŋɔ maa, a mi ʒiri bee ka ʒiri. Ya ŋɔ nim ban yaa kuun yɛltɔɣa, bɛ kul kpuɣirimi duri daa. A kai naan ti biɛɣu.